Grabe guys, oh. Oh. Bang! Boy, logo! Bang! Ano ba yan? Garlic. Garlic, oh, grabe oh. Busy talagang chef na chef oh. Next. Oh, next. Butter, grabe oh. Wow. Talaga naman. Hindi ko alam kung di pa sumarap yan. Next. Grabe oh. May mga ganyan pa na ano ha. Oh, grabe tayo. Oh. Grabe, umano na yung ano. Grabe oh. Guys. Grabe, sarap yan. Mawawala naman diet ito. Ayan oh. Grabe, aligay. Grabe oh. Woo! Grabe to. Iba. Oh. Fanta. Grabe oh, mga sabaw ba? Tabeng! Boy Logro ng JSP Slipter. Boy Log. Grabe oh. Oh. Grabe ba? Grabe oh. Naramay guys. Grabe oh. Asin. Rakso. Gumagalaw pa guys, gumagalaw pa. Bibili ko ng alimango. Wala na. Naiis naman. For mga ano no? Payat. Ito. Kitang-kita no?